Дзӕуджыхъӕуы абон сарӕзтой аутизм кӕмӕ ис, уыцы сывӕллӕтты флешмоб. Йӕ ном «Радужный путь», зӕгъгӕ. Бӕрӕгбон сын сарӕзтой хъазты хуызӕн. Сабиты хъуыдис зондджыты хсӕн ацӕуын. Уый уыдис, иннӕтӕй чи хицӕн кӕны, ахӕм сабиты цардмӕ разӕнгардгӕнӕн фӕрӕз. Хъуамӕ сӕ ӕхсӕнады алы уӕнг дӕр хъахъхъӕна, ауда сыл, архайа сын сӕ цард рог кӕныныл. Бӕрӕгбон сарӕзтой сывӕллӕттӕн сӕ гӕнӕнтӕ ӕмӕ авналӕнтӕ хынцгӕйӕ. Зӕлынц дзы сабыр музыкӕ, тигътӕ ӕмӕ ӕндӕр ахӕм фӕзилӕнтӕ сын сӕ цурӕй айстой. Сӕ дунеӕмбарынад сын чи къахыр кӕны, уыдонӕй сӕ бахызтой. Сывӕллӕттӕн сарӕзтой ахуыргӕнӕн мадзӕлттӕ дӕр. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ эмоционалон ӕгъдауӕй ахӕм адӕймӕгтӕ тагъд афӕллайынц, арӕх сӕ фӕхъӕуы иунӕгӕй баззайын. Уымӕ гӕсгӕ сӕм хъуамӕ уӕлдай цӕстдард уа. Зӕгъдзынӕн ма уый, ӕмӕ флешмобы фӕстӕ сывӕллӕттӕ сӕ ныййарджытимӕ ацыдысты сӕйраг паркмӕ. Аттракционтыл сын хи аирхӕфсынӕн уыдзӕн лӕвар. Да.